Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah hăng djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai, amăng hrơi anai, ơ met wa ayŏng adơi, suaih pral mơ̆n ƀing ta, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp, laih anŭn tơlơi pơdŏng hiăp kơ kâo mông anai, laih anŭn kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam mơ̆ng čar Mi hrơi tăm brơi. Laih anŭn pơtă kơ kâo kiăng pơdŏng brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk kiăng răng, yua kơ phung Yuan klin, duah duah mơneč kiăng pơdjai kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Kâo sa hrơi tăm brơi, ƀiădah anŭn sa čô mơ̆ng Mi dih, yua kơ đưm đă ră hlâo dih, ñu hmâo hăng tơlơi ngă than Mi, wơ̆t hăng than Cộng hòa, wơ̆t hăng mă bruă, hơduah hăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih anŭn hơduah hăng tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, samơ̆ mông brơi, kâo hmâo hiăp pit hrŏm pit ơ met wa ayŏng adơi, laih ñu kiăng pơtă, laih anŭn wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta, dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai pơpă anih anŏk ta dŏ, ta khŏm răng, yua kơ Việt Nam Cộng sản ñu dŏ duah kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn ñu pơtrŭt nao kơ ƀing Jrai, tŭ pơdjai tơlơi Jrai, ƀing Đê pơdjai tơlơi Đê, wơ̆t Bahnar pơdjai tơlơi Bahnar. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ ră anai. Ƀiădah ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah anŭn abih bang ƀing ta, mông anai ta dŏ nư̆ kơ tơlơi djai ƀơi lŏn tơnah ră anai. Yua kơ đưm đă ră hlâo dih Ơi Adai ñu phrưh kơ jing, laih ană mơnuih kơ ƀing ta hăng brơi lŏn. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi hơget ta dŏ đom hnưh wơh tơlơi kơ ta pô, laih anŭn dŏ đom hnưh kơ wơh tơlơi, ƀiădah anŭn tơlơi djai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk, wơ̆t hăng pơdrŏng, wơ̆t hăng Mi Prăng, ƀiădah anŭn ta dŏ đom hnưh kơ tơlơi djai, đom lĕ hnưh kơ ta pô. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơyơr tơlơi hơdip kơ kâo, kâo kiăng ră ruai, laih kâo kiăng đĭ ai ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Kâo thâo mơ̆n met wa ayŏng adơi djăp anih anŏk kơ ƀing ta mông anai klah kơnung pha djuai, laih anŭn kiăng pơdjai ngă tơdruă, hiăp sat tơdruă, laih anŭn kiăng plư tơdruă, laih pơdjai mă tơlơi rơngot rơgăm. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, lui wĕ Yuan pơdjai kơ ƀing tơdruă ƀing ta, samơ̆ ta dơ̆ng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta, lu hloh kơ Yuan pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, ƀiădah anŭn tui hăng tơlơi tăm brơi kâo hmâo hiăp pit hăng ƀing dŏ čar Mi. Yua ñu ră ruai hăng djơ̆ mơ̆n, yua ñu kiăng pơtô, laih tơlơi hơdip kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ djăp anih anŏk. Hăng khŏm răng kơ ta pô, yua tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih Yuan plư, Yuan ƀlŏr, laih anŭn Yuan pơdjai kơ ƀing ta hăng ploh jrao, laih pơdjai hăng ƀing ta blang thơi, laih anŭn koh kuai, laih anŭn čŏng tơngan, ơ met wa ayŏng adơi, ƀăng tơlơi rơngot rơgăm. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ čar Canada, wơ̆t dŏ čar Finland, wơ̆t dŏ čar Prăng, čar Thái, wơ̆t hăng čar Kur. Ƀiădah anŭn ta tŭ tơguan hăng abih bang bruă. Yua kơ hăng kiăng ană ƀôn sang, ană Đêga kơ ƀing ta kiăng tơlơi pơrơnôm. Samơ̆ hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, abih bang bruă ră anai, ta kơnơ̆ng pơčah tơdruă, laih kơnơ̆ng pơdjai tơdruă, laih kơnơ̆ng pơhiăp sat tơdruă ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă kâo pơmĭn, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kâo ƀuh laih anŭn đa dŏ pơ Prăng, đa dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Thái, đa dŏ pơ Kur, wơ̆t hăng abih bang bruă kơ ƀing ta, ƀing ta ƀu mă bruă sa ai sa pran ôh, yua kơ kơtang huĭ tơlơi djai. Laih hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi abih bang bruă ră anai kâo ƀuh. Samơ̆ tơdah ta djai ƀăng tơlơi ruă nuă ƀôdah anŭn tơlơi tui anai tui adih lĕ djơ̆ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ta djai lăm kai tơngan ƀôdah anŭn Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta, ƀôdah anŭn Jrai pơdjai tơdruă Jrai. Hrup anŭn ta rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng tơlơi hơdip tơm tŭ tơm kơnar. Laih anŭn tơlơi hơdip hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, laih tơlơi hơdip kiăng mă mơñum tuñ hlom. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi abih bang bruă. Samơ̆ kiăng tui hăng tơlơi pô pơtă, laih tăm brơi, ƀiădah anŭn brơi kâo hmư̆, laih anŭn kiăng pơtô glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ kiăng tui ñu laĭ, yua kơ mông anai, ƀiădah anŭn dŏ pơ čar Mi hmâo Yuan mơ̆n, ƀiădah anŭn dŏ pơ čar Thái ăt hmâo Yuan mơ̆n, wơ̆t dŏ čar Canada, Finland hmâo Yuan sa mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi abih bang bruă, yua kơ Yuan kơ dêh čar kơ ñu pô, laih anŭn ñu git gai kơ ƀing ta, ta dŏ lăm kai tơngan kơ ñu, pơpă anih anŏk kơ ƀing ñu hmâo soh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tơdah ta kiăng bruă kơ ƀing ta kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai, laih anŭn hmâo hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih, samơ̆ ƀing ta khŏm kơdơ̆ng, ƀing ta khŏm kơdơ̆ng anŏ sat, ƀing ta mă anŏ hiam. Samơ̆ tơdah ta ngă soh kơ ƀing ñu djơ̆ met wa ayŏng adơi ta huĭ. Samơ̆ ră anai ơ met wa ayŏng adơi hăng tơlơi tơpă sĭt kơ Ơi Adai ñu pơtô kơ ƀing ta. Ƀiădah ta ƀu hmâo ngă tơnap kơ ƀing ñu met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan klin ngă tơnap kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ñu hơduah. Yua kơ ñu kiăng tui tơlơi yang sat tŭ yua kơ ƀing ñu. Samơ̆ pơ kơ ta, ta nao hăng tơlơi pơngač ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀiădah anŭn thâo, kâo thâo abih bang bruă, ƀiădah anŭn Yuan ăt kiăng pơdjai kâo rĭm hrơi rĭm mlam. Ñu kiăng mơnă ngă mơneč tui anai tui adih samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Kâo kâo hmâo ƀuh lui hlâo laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ăt djăp anih anŏk. Laih anŭn tơlơi anŭn tơdah ta mă bruă sa ai sa pran jua kơ ƀing ta, ta nao rơbat djơ̆ tơlan Ơi Adai ñu kiăng, ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu ăt čô wai lăng kơ ƀing ta mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh hăng tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ ƀing pơ Mi dih ñu dŏ ñu wơr hĭ, kơtang ñu huĭ tơlơi djai. Ƀiădah anŭn abih bang bruă, ơ met wa ayŏng adơi, đuč nuč ñu djai hơmâo mơ̆ met wa ayŏng adơi. Ih dŏ lăng pơ anăp dih, samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta hmâo ƀuh lu đơ đam lŏn čar ră anai, ƀiădah anŭn ƀu hmâo djai kơ tơlơi tơm wă, laih anŭn djai tai nạn, ƀiădah anŭn ƀu hmâo djai tai nạn, laih anŭn djai Covid 19. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng djai tơlơi blah ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Sa hrơi tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Wơ̆t kơ abih bang anih anŏk đơ đam lŏn čar anai sa hrơi tơdơi či rŭng răng prŏng, ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai bruă hơget ƀing ih thâo ngă, ƀing ih khŏm ngă. Laih anŭn tơlơi anŭn kiăng pơdah brơi đơ đam čar kwar. Tơdah ih kiăng ră ruai tơlơi pơthâo hiam kơ Ơi Adai brơi ih ră ruai. Djăp anih anŏk arăng kiăng hmư̆. Yua tơlơi pia kơ ih, ƀiădah anŭn hiư̆m pă tơlơi Ơi Adai ñu kiăng kơ ih, samơ̆ ih khŏm ngă kông jơlan. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Abih bang bruă tơdah ta dŏ kret nanao ƀăng kơnăm mơmŏt, tơdah dŏ nao ƀăng sang, ƀiădah ta ƀu tơbiă pơ rơngiao hiư̆m ta thâo. Ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆n tơlơi pơtô kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn kiăng kâo dŏ kơjăp laih amăng tơlơi hơdip kơ kâo, kiăng wai lăng tơlơi hơdip kâo, kiăng lu hloh dơ̆ng, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơdip kơ kâo ră anai kâo jao kơ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip kơ kâo, ƀu djơ̆ kâo pô met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mơ̆ng anai bruă kâo ngă, Ơi Adai kiăng kâo pơdah brơi, iâu pơabih phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa pran sa jua laih khăp tơdruă, laih thâo lăng glaĭ kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn tơlơi kâo kiăng ngă ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh amăng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Yua kơ huĭ tơlơi djai, ƀing ta wơr hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua kơ huĭ tơlơi djai, hrup anŭn mơ̆n ƀing ta pơdjơ̆ pơsao, laih anŭn pơñik tơdruă. Yua kơ huĭ tơlơi djai, yua kiăng ngă khua, ngă prŏng, yŏng glông, laih hrup anŭn mơ̆n, laih anŭn pơba nao tơdruă, ƀing ta pơkhôt, laih čar Mi, čar Prăng, laih anŭn yua kơ prăk kăk, ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi hưp ham kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kiăng mă mơñum tuñ hlŏm. Abih bang bruă samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi tui kâo ƀuh ră anai. Ƀiădah anŭn ta dŏ kluh klah kơnung pha djuai, laih anŭn ta dŏ prai kơnao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Lu mơnuih lĕ khăp kơ lŏn čar, lu mơnuih lĕ khăp kơ đaŏ kơ Ơi Adai, lu mơnuih lĕ ƀu hil pô anai pô hil pô adih, ơ met wa ayŏng adơi. Dŭm tơlơi kâo ƀuh laih tơlơi hiăp ƀlŏr soh sel. Yua hơget lĕ, tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta khŏm ngă kiaŏ tui pơhră kơ Ơi Adai. Tơdah ta mă bruă tơlơi hơkrŭ kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta pô, laih anŭn khŏm ta mă bruă djơ̆ thâo khăp kơ ană ƀôn sang, khăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Đơđa kiaŏ tui jơlan anai, đơđa kiaŏ tui jơlan adih, ƀiădah anŭn đa kiăng mă bruă anai, đa kiaŏ tui mă bruă adih, laih anŭn pơčut tơdruă, laih kiăng pơdjai tơdruă. Hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai, ih ƀuh laih kơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, ƀing ană ƀôn sang, ƀing ană plơi pla kơ ƀing ta dŏ čang rơmang. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, dŏ lăm čar Mi, dŏ lăm čar Canada, ƀu khĭn pơhư, samơ̆ thŭn pĭn hrơi hơget ta či ngă dơ̆ng lĕ. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh, yua hơget čar Mi ñu hmâo media, yua hơget čar Thái ñu hmâo media, yua hơget čar Kur ñu hmâo media, hmâo hơget čar Europe ñu hmâo media, laih čar Prăng ñu hmâo media. Samơ̆ pơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Media ƀing ta ƀu hmâo, laih anŭn ta dŏ nanao, hăng tơlơi mluk ku kơ ƀing ta, laih anŭn mơ̆ng sang pơ hmua, mơ̆ng hmua pơ sang. Wơ̆t ta dŏ čar rơngiao, mơ̆ng sang ta, laih anŭn truh nao mă bruă čar pơ čar ta rơngiao, laih mă bruă hĭ, ƀing Mi, ƀing Prăng, wơ̆t hăng ƀing Thái, wơ̆t hăng ƀing čar Kur, wơ̆t hăng ƀing Đài Loan, wơ̆t abih bang, laih anŭn gam anŭn glaĭ pơ sang. Glaĭ pơ sang, laih dŏ čang lŏn čar, laih dŏ čang kơ bruă ta ngă. Samơ̆ ta ƀu khĭn hiăp, ta ƀu khĭn ngă hơget ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu khĭn pơhlư̆, ta dŏ čang, ơ met wa ayŏng adơi, ta pap drap đơi yua kơ tơlơi ta thâo hluh, yua kơ ƀu ƀuh rơđah. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, tơdah ƀing ih thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, tơdah pô hlơi ngă media djơ̆ mơ̆ng lăm pran jua ƀing ih, brơi ƀing ih khŏm rông kơ ñu, laih anŭn khŏm lăng kơ ƀing ñu, laih anŭn brơi ƀing ñu pơr dơ̆ng, laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn ih hiăp brơi hăng ñu, laih anŭn brơi kơ UN kiăng UN djru brơi wai lăng kơ abih bang bruă năp năp tih. Hrup anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Ƀu djơ̆ ôh ta pơjăm tui anai pơjăm tui adih, kŏn hăng ƀu djơ̆ ta hiăp tui anai tui adih lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, ruah mă tơlơi pơhiăp samơ̆ abih bang bruă ră anai, ƀiădah ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Wơ̆t hăng abih bang bruă ƀing anai, ƀiădah tơlơi pơtô kơ ƀing ih, ƀiădah jing sa tơlơi djơ̆ hăng tơlơi hiam kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, brơi ƀing ih thâo hluh, tơdah ta ƀu hiăp brơi, hlơi pơhiăp brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu pơdah lăm video, ƀiădah anŭn hăng Facebook, ƀiădah anŭn Twitter, ƀiădah anŭn Instagram, hlơi pơdah brơi kơ ta met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn ta kơnơ̆ng dŏ čang rơmang, ƀing arăng iâu kơ ta, samơ̆ ta ƀu pơdah brơi ôh, tar ƀar lŏn tơnah kiăng thâo, laih anŭn kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, brơi ƀing ta mĭn glaĭ kơ bruă ră anai, brơi ƀing ta thâo krăn kơjăp abih bang, ƀiădah anŭn mông anai ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀiădah anŭn tơlơi hơget kâo ƀu thâo met wa ayŏng adơi, samơ̆ bruă hơget ta ngă, ta dưi ngă, ta khŏm ngă yơh. Ƀiădah anŭn Dŭm dar kơ ƀing ta, ƀiădah hmâo soh ayăt Yuan, laih hmâo soh Yuan klin công an, ƀiădah anŭn an ninh ñu dŏ jĕ kâo, ƀiădah anŭn kâo thâo hlâo laih met wa ayŏng adơi. Hăng abih bang bruă anŭn wơ̆t pơ čar Mi kâo ăt thâo mơ̆n, wơ̆t hăng pơ čar Finland, laih abih bang bruă. Arăng ƀu pơdŏ ôh kơ Yuan dŏ Yuan, laih ñu kiăng ngă kơ ta, samơ̆ arăng pơdŏ dŏ Jrai. Ñu pơdŏ ôh dŏ Jrai, ƀiădah anŭn ñu pơdŏ Thái, dŏ Kur, ƀiădah anŭn dŏ Mi, dŏ Prăng, dŏ pơ čar či Europe tih, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, ta thâo soh sel. Samơ̆ brơi ƀing ta tơlơi hơdip, ƀing ta thâo răng, kơ abih bang wơ̆t ƀing ih wơ̆t kâo, kơnang kơ Ơi Adai jao abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih kơjăp hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, brơi ta lăng nao rai, laih thâo khăp pap tơdruă, ƀing ih tui hiăp, mơnơ̆ng hơget ih kiăng pơr brơi kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn ih khŏm laĭ mơ̆ng anai. Yua kơ pơdŏng hiăp anai, pơdŏng hiăp ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ta pô, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Mông anai hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai met wa ayŏng adơi sa wơ̆t tăng truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn bơni lu ƀing ih hmâo hmư̆, laih ƀing ih hmâo krăp lăng.